guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Munigar Setia Pratama, NIM 1903111. Dan kali ini saya akan melakukan praktek latihan pernafasan pada kardiopulmonal. Mau tahu videonya? Yuk ikutin terus. Untuk tahap pertama yaitu ada latihan breathing. Latihan breathing sendiri ada 3, yaitu breathing control, ada TEE, dan ada FET. Untuk step pertama yaitu breathing control, kita menginstruksikan pasien untuk bernafas. Ayo, tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan. Nah, setelah itu ada tahap kedua, ada TEE. Pasien tidur rileks, terlentang seperti ini. Kemudian tangan terapis diletakkan pada area atrial pasien atau pada dada, lalu diinstruksikan untuk tarik nafas, kemudian dihembuskan seperti ini. Tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan. Untuk yang ketiga yaitu ada FET. Untuk FET sendiri yaitu pasien tidur terlentang, kemudian tarik nafas dalam. Setelah itu dihembuskan dengan gitu. Ayo, tarik nafas dalam, hembuskan dengan kata lagi, tarik nafas dalam dan hembuskan. Nah, untuk yang kedua ada segmental breathing. Segmental breathing sendiri ada di apikal, middle, sama lower. Untuk apikal caranya yaitu tangannya membuka seperti ini. Kemudian pasien diminta untuk nafas seperti biasa. Nafas. Nah, ini gunanya untuk menstimulus pasien. Yang kedua ada middle. Untuk middle sendiri di akta di sini, di aksila, kemudian tarik nafas dan hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Nah, yang terakhir yaitu ada lower. Untuk lower sendiri yaitu letaknya untuk mengetahui diafragma perut kita ini. Kemudian pasien diminta untuk tarik nafas dan menghembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Nah, selanjutnya untuk yang ketiga ada postural drainase. Nah, postural drainase sendiri ada di paru kanan dan paru kiri. Untuk yang paru kanan, yang apikal, pasien diminta untuk duduk rileks, kemudian tangan di antrikel pasien. Nah, caranya seperti ini. Dan pasien diminta untuk tarik nafas lalu menghembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Nah, untuk selanjutnya adalah bagian middle. Caranya pasien semi terlentang.
Orang semi. Nah, pasien diminta untuk semi terlentang, kemudian pada bagian punggungnya diganjal menggunakan bantal seperti ini, lalu ditepuk bagian kanan medial. Lalu pasien diminta untuk tarik nafas dan hembuskan. Nah, untuk bagian lateral, posisi pasien semi front lying atau tengkurap. Dan pada area dada diganjal menggunakan bantal seperti ini. Dan ditepuk di bagian paru kiri, di bagian paru kiri lateral. Seperti ini caranya. Nah, selanjutnya yaitu untuk lobus bawah sendiri ada pasien diminta untuk posisi miring. Diminta untuk posisi miring. Setelah posisi miring, tangannya lurus dan bantal diganjal di sini, di area kaki, antara kedua kaki. Nah, seperti ini. Bantalnya dijepit di area kedua kaki. Nah, setelah itu untuk bagian trakea, pasien diminta untuk tengkurap. Kemudian pada area trakeanya kita lakukan tapo temen. Nah, setelah dilakukan tapo temen seperti ini, selanjutnya adalah untuk perlakuan pada paru kiri. Untuk paru kiri, caranya untuk yang pertama ada apikal. Pasien diminta untuk duduk rileks. Kemudian bantal diletakkan pada di atas paha. Dan pasien diminta untuk membungkuk seperti ini. Nah, jika sudah, selanjutnya adalah segmen superior. Nah, untuk segmen superior sendiri, pasien diminta untuk tengkurap dan bantalnya diganjal di sebelah kiri. Tengkurap. Wow. Gini. Ya. Diganjal di sebelah kiri ya, guys. Nah, jika sudah, untuk segmen inferior, pada segmen inferior sendiri pasien diminta untuk terlentang
Begini, terlentang itu dan bentaran saya kemudian paru diganjal di bagian kanan ini kan kanan loh. Dan seperti ini caranya diganjal menggunakan bantal ya. Nah setelah itu setelah sudah untuk lobus bawah posisi pasien diminta untuk miring dengan lurus, dimiring dengan lurus. Terus setelah itu bantalnya diganjal di antara kedua kaki. Nah, seperti itu. Selanjutnya, latihan keempat adalah pasien dilatih untuk batuk efektif. Caranya, Mbak, batuknya seperti ini ya 2 kali. Dilatih batuk 2 kali. Nah, untuk batuk tadi dilakukan 2 kali pengulangan ya. Setelah itu yang kelima ada breathing exercise. Untuk breathing exercise sendiri yang pertama yaitu ada deep breathing. Untuk deep breathing pasien diminta untuk terlentang seperti ini dan diminta untuk tarik nafas dalam, ditahan kemudian dihembuskan. Tarik nafas dalam ke paru-paru, tahan, lalu hembuskan. Lagi tarik nafas dalam, tahan di paru-paru dan hembuskan. Yang kedua ada di breathing kombinasi SMAR. Caranya yaitu pasien diminta untuk tarik nafas kemudian ditahan selama 2 detik, dihitung 2 detik. Tarik nafas 1, 2, hembuskan. Tarik nafas biasa, kemudian ditahan 1, 2, kemudian dihembuskan. Nah, setelah itu selanjutnya ada di breathing kombinasi mobilisasi sangkar toraks. Pasien diminta untuk terlentang seperti ini. Kemudian setelah terlentang, pasien di depan dada disuruh untuk tarik nafas sampai tangan atas ujung kepala. Caranya seperti ini, maksudnya pasien diminta untuk tarik nafas, ditahan di kepala, kemudian diminta untuk dihembuskan. Tarik nafas di kepala, ditahan dan dihembuskan. Lagi tarik nafas, hembuskan. Nah, yang selanjutnya ada diafragma deep breathing. Untuk diafragma deep breathing ini, pasien diminta untuk terlentang dan difokuskan di area perut pasien. Dan tangan terapis diletakkan pada perut untuk mengetahui bahwa ini ada pernafasan perut atau tidak. Nafas seperti biasa ya, nafasan perut. Selanjutnya ada basis deep breathing. Pasien diminta untuk tarik nafas melalui mulut dan dihembuskan dengan cara mencucuk seperti ini.
gitu. Tarik nafas melalui mulut, kemudian dihembuskan. Tarik nafas, kemudian hembuskan. Nah, selanjutnya adalah Hokado di breathing. Caranya adalah pasien diminta untuk bernafas biasa, kemudian ditahan. Nah, ditahannya itu sesuai kemampuan masing-masing pada pasien. Biasanya ada juga yang bisa menahan nafas sampai 5 menit. Yuk, tarik nafas, tahan. Kalau nggak kuat, langsung dihembuskan saja ya. Tarik nafas, tahan. Kalau nggak kuat, langsung dihembuskan. Nah, setelah itu adalah untuk latihan yang kelima adalah mobilisasi sanggar torak. Untuk mobilisasi sanggar torak sendiri, pasien diminta untuk duduk. Nah, caranya yaitu yang pertama diajarkan untuk mengarah ke atas dengan cara tarik nafas ini. Gitu. Tarik nafas, dihembuskan. Terus kemudian dilakukan setelah itu ke arah atas, setelah samping kanan kiri, kemudian ke arah atas, kemudian ke bawah, ke atas, kemudian ke bawah. Setelah itu depan samping seperti ini. Tarik nafas, kemudian ke bawah lagi. Sekian video dari saya. Jika ada salah karena ini untuk tugas, saya mohon maaf. Dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.